Caan ah Pathian bia ding le Pathian thuthangṭha ngai ding ih ra suaktu zate in Pathian Thlarau in nan ṭulsam ih thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen. Bible siarnak kan nei ding ih, hramthawknak ah ti tuzan kha Reverend Mang Nei Thak te in rak khawmpi nupa ten le lungawi thu kan sim ih, amah hramthawknak ah thlacamsaknak kan dil ding. Mark bung 9nak kha tuzan ah kan thutlangpi kan hman dingmi cu si. Mark bung 9nak kha zaten ka siar lo ding ih, 14nak ka sin siar ding. Dungthluntu dang pawl hnen an rung thlen tikah an kiangkap ih mi tampi an kulhvel ih Daanthiam hrekkhat pawl le dungthluntu cu thu an el awk rero kha an hmu. Misenpi in Jesuh kha an hmuh tikah an mang a bang ngaingai ih va hmuak dingah an tlan ciamco. Jesuh in a dungthluntu pawl cu anmah thawn ziang thu so nan el awk rero tiah a sut. Misenpi lakih mi pakhat in, "Sayapa, ka fapa na hnenah ka rak hruai so ko, ziangahtile ramhuai in a polh ih ṭong khal a ṭong thei lo. Ramhuai in a polh tikah cun leilung ah a hlon ih a cil buanra a suak ih a hacang rialter in a pumphuluk a thong ṭheh ṭheu. Cuih ramhuai dawi suak dingah na dungthluntu pawl ka sim nain zianghman an ti thei lo," tiah a ti. Jesuh in an hnenah, "Maw zumnak nei lo minung pawl, nan hnenah ziangtik tiang so ka um hrih ding? Ziangtik tiang so ka lo zawi hrih hai ding? Nauhak pa cu ka hnenah rak keng uh," tiah a ti. Jesuh hnenah cun an ratpi. Ramhuai in Jesuh a hmuh vete in nauhak pa cu a dirhcaih ih leilung ah a tlu, a let aw tualto ih a ka ihsin buanra a suak ciamco. Jesuh in, "Hiti a sinak hi a rei zo maw?" tiah a pa cu a sut. A pa in, "A sette lai ihsin a si, a si zo. Voi tampi ramhuai in that dingin meisa lak le tidai sungah a paih ṭheu. Na tuah theimi a si ahcun in zaangfah awla in bawm hram aw," tiah a ti. Jesuh in, "Na tuah theimi a si ahcun na ti a si, zumnak neitu hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei a si," a ti. Cupa cun hmakhatte ah, "Ka zum a si, ka zum kim lonak i bawm aw," tiah a au ciamco. Jesuh cun misenpi a kiangah an ra fuk vivo ti a hmuh tikah ramhuai kha thu a pek ih, "Na set le ṭong thiam lo thlarau siapa, hi nauhak pa sung ihsin suak awla lut sal nawn hlah, tiah thu ka lo pek," tiah a ti. Ramhuai cu a hrum ih nauhak pa kha dircai phah in a thluk ta ih a sung ihsin a suak. Nauhak pa cu mithi a bang ih mi tampi in a thi zo, tiah an ti. Asinain Jesuh in nauhak pa cu a kut in a vun dirh ih a hung ding. Jesuh cu inn sungah a lut ih dungthluntu pawl in a thup tein, "Ziangah so kannih hmuah in kan dawi thei lo?" tiah an sut aw. Jesuh in, "Thlacamnak dah ti lo, thil dang zianghman in hi bangtuk cu a dawi thei lo ding," tiah a sim. Thuthangṭha kan siarmi kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak pe hram seh. Amen. Thlacam in Reverend Mang Le Tiang kan sawm pei. Ngai, annih hi nupa tein Kawlram ah Rangoon ah rongbawl ih um an si, tufang hinah America an ra tlawn lai fang si. Tampi an khawmpi tein lung an ngai si. Cun tuizan zan linak tiang bal lo te khawm seh, tuizan lawngah khawm tlak an um ih Pathian kan zaten a khawm tuizan lawng ra seh, a rat ringring kha seh, bal lo te ra thluasuah an pek ko ding tiah nan zum maw? Zum. Tuizan ih thutlangpi kan siarmi cu bung 9 zaten si lo ding a si nain, tlangpi kan siarmi cu zumnak neitu hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuizan caan ah zumnak thu kan sim ding. Mi a hmaisabik ah ziang thu kan sim le Thlarau Thianghlim in a ṭuannak, minung cahnak si loin leitlun ah kan nunnak ihsi thokin thluasuah ziangkim Pathian rong kan bawlnak, kawhhran in seh, bulpak innsang khalah kan nunnak ziangkim Pathian Thlarau ih a cahnak huam thil ti theinak lawng a si timi kan sim. Cun ziang kan sim bet ti le, sammi nei lo zumtu nun. Saam 23 kan siar ringring zumtu tampi in, Bawipa cu i khaltu si, sammi zianghman ka nei lo timi kan sim ringring. Asinain voi tampi kan nunnak ah tlasam ringring kan thei aw ringring. Ka fehnak kipah Sam 23 ka siar tir an siar ṭheh ve ten sam mi nei pawl ban phar uh ka ti an zate an phar thluh ringring. Jesuh Khrih in ka dunglam ca ngai nu si, Jesuh Khrih in thuphan a per maw si ke aw ti Bible ka siar tikah ka ti. Jesuh Khrih in thuphan a per maw tiin voikhat ca ka ngan dah. Cumi cu ziangah ti len Jesuh Khrih timi cu kei in leitlun a lo pek thei lomi hnangam daihnak ka lo pek a ti. Leitlun a lo pek thei lomi, a lo laksak thei lomi hnangam daihnak ka lo pek si ti. Zumtu tampi ka zoh tikah kan hnangamnak um loin kan thla phang ring. Jesuh ziang ti le keimah ka thu thluntu pawl cu ka thu nan thlun a si ahcun, ka thupek nan thlun si ahcun keimah dungthluntu ngaingai nan si ding a ti. Jesuh thupek cu thukam thar ka lo pek si, pakhat ka duhdaw a ti. A san zumtu tampi ka zoh tikah duhdawtnak um lo. Khalam biang lo beng le khalam tu nawng ti. Minung tampi cu khalam biang beng le khalam le khalam, khalam le khalam kan biang kan thong sawn cu. Kan ram ah kan society ah a ling le thlir ka hmuh tikah Jesuh thuphan a per si ke maw? Matthai bung 6 33 kan siar ṭheu i tuiṭum ah Jesuh in a ram le fangnak hawl hmaisa awla ziang hmuahhmuah thil dang ka lo pek bet ding a ti. Asinain zumtu tampi nunnak, keimah nunnak ka rak hmuh ṭheumi le zumtu le kan ram ah kan hmuhmi cu a ram le felnak kan hawl kan ti, zumtu kan ti, kawhhran upa, nubu, mino maw, kawhhran ah membership kan sinak le APC pastor rawngbawltu tiangin kan nunnak ah hin khai thil dang kha kan dawi rero laimi ka hmu. Pathian zumtu pawl cu keimah Jesuh in a timi cu keimah zumtu pawl cu an sung tinung lawng suak ding a ti. Keimah zumtu pawl ka tuahmi thilmak an tuah ding, ka tuahmi hmak thilmak tampi an tuah ding ti. Thuphan Jesuh in a per si ke maw ti ka ruat ṭheu. Cutikah ka thinlung a kuai thluh. Kan ram ah zumtu pawl ka zoh tikah keimah nunnak la reipi himi hi hmu fiang lo ka rak hmu tikah zumtu kan timi pawl in thuphan kan per maw, Jesuh a thuphan per timi lawng kha thusuh ding a um. Cutikah Jesuh in thuphan a per si pei maw timi ka ruat suak tikah Jesuh cu Pathian a si, thuphan a per thei lo timi fiang tein Bible in sim a si. Cun tuzan caan ah Jesuh i timi cu hitawk ah a fa ramhuai ah polhmi a suah ke si, ramhuai ah a luhcilmi, khuasia ramhuai, thlarau sual ah a luhcilmi in a hruai Jesuh hnenah, Bawipa, hi na ti theimi a si ahcun hi damter aw, ka fa hi damter aw ti. Na ti theimi a si ahcun na ti maw? Tulai ke ṭong kan ti le cun na ti thei le mi a si ahcun in ti maw? Jesuh in cutin a ti, kan ti. Ka tulai ṭong kan ti si. Aha, zumnak neitu hna thil cang thei lo ziang hmanh an lo. Zumnak kan nei kan ti tikah tuzan caan ah zumtu unau pawl, Efesia zumtu unau pawl te tiah zumnak kan nei taktak. Khrih Jesuh ah. Jesuh a zum loin kanmah biaknak kawhhran pawl kom fangfang Efesia sa kan zum tawk fang ka thei. Salon kan unau sungkhat tla kan rak zum tawk fangfang tla si men thei. Kan doctrine tla kan zum tawk si men thei. Tuah Jesuh kan zum taktak maw, zumnak taktak kan sung ah um timi ka lo sung. Ziangah Jesuh zumtu pawl cu ziang a ti? Nan ruang pumpi cu Thlarau Thianghlim i temple a si ti. Nan sungah Jesuh Khrih Thlarau um, nan sungah ka um a si ti. Thlarau Thianghlim nan um ding, lei le van sersiamtu, thuneihnak hmuahhmuah neitu Thlarau Thianghlim kan sungah um zo i Jesuh Khrih thlan khur i um lai fang a kaitho Bible lam kap ah totertu Thlarau Thianghlim thil ti thei le huam ca lo nan sungah um a si ti. Sihmanhsehlaw voi tampi kan nunah thil ti theinak lo cau hnem hnem mangbang an hai beidong in kan mi kan phunzai, kanmah le mah kan mawhsiat, kan kiangkap kan mawhsiat, nupi pasal kan mawhsiat i innsungsang kawhhran mipi kan khuapi minungpi kan mawhsiat, kan phunzai rero zumtu pawl zianghman thil ti theinak lo an sia kha mi vekin kan nung ṭheu kan nunnak. Kan nunnak tlasam tiamtiam in kan um ringring i beidong, kan ṭong tampi kan kaisuakmi cu beidonnak le tlaksammi lawnglawng si ṭheu zumtu ti aw pawl voi tampi kan nunnak ka thei, ka voi thei tammi ah. Zumlonak hlir kan kaisuak ṭheu, kan zummi Jesuh Khrih kan zum kan ti, kan kaisuakmi zumlonak hlir a si ṭheu. Cule kan nunnak ah zumnak i a linglet lam sawn kha kan rak nunpi ring ṭheu. Cu tuzan caan ah bulpak nunnak, nangmah nunnak le zumtu Jesuh Khrih zumtu taktak na si. Na innsungsang te zumnak nan nung maw, na kawhhran ah te zumnak nan nung maw timi ka lo sut ding si. Ziang tu le hi tawk ah dungthluntu pawl Jesuh Khrih kha an rak thlun rero, ziang hmuahhmuah an tan, ziang hmuahhmuah an tan i an lawng pawl Peter dungthluntu pawl in an lawng an rak kainak, an innsang nupi fate pawl an tan thluh, ziang hmuahhmuah kan tan i kan lo thlun si Bawipa an ti. Sihmanhsehlaw ziang ti Jesuh in zumnak nei lo minung pawl nan i pawl hi ziang tiang nan hnen kom ding, ziang tiang ka ka lo ngaidam lai ding," a ti. A fate dam lo rero lai kha Jesuh Khrih Pathian Fapa a si, a tidam thei ti, thil mak a tuah thei ti an zum. Zumnak nei thawn a ra si mang ti, ruahsannak thawn a ra nain na ti theimi si ahcun, a rak zum taktak lo. Cuti ah ziang ti le, "Ka zum lonak hi i bawm aw," a ti. "Help my unbelief." Cun unau pawl, tuian caan ah Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim na sung an um hnuah leitlun ah ziangvek dinhmun an um khal, meipi na nunnak ah kang kha sehla, meipi lak na um hmanah Pathian thangṭhat i, Hallelujah, praise the Lord, tiah na siam so ti Pathian na thangṭhat i. Na nunnak ah Jesuh Khrih na sung an um si ahcun nan tomi lawngpi kha pil zik cuahco kha sehla, praise the Lord, in i hmuh thawh tein na i that man ding. Na kiangkap leitlun ral ziangtluk a buai kha sehla, praise the Lord, amen, Pathian na hnenah a um zia langtertu men a si. Cun a zumtu hna tuian caan, Bawipa Pathian i tumi zan ti na zan, zan thumnak tein kan sim zo, Pathian cu kan hnenah a um i, kan sungah a um i, kan sungah hna ṭuan, thil ti theinak thawn hna ṭuan a huam caan ah ziang hmuahhmuah kan ṭulmi hmuahhmuah thluasuah in pek i, Khrih Jesuh ah kan dil theimi, kan ruah theimi hnak i a let tampi in thluasuah in pek i, cumi cin ahcun kan nunnak tlasam aan hai beidong kan um lai si cun, kanmah ah si lo, lenglam ah mi ah si lo, kanmah sungah a ummi Pathian khan kan nunnak a luah khat ah a uk i, a lal i kan khuaruahnak ah, kan ṭongkam ah, kan thinlung ah a lal i kan ruang pumpi ah a lal si ahcun kan nunnak in mi in tinung a nen ding a si. Pastor pawl sung in tinung a lung a suak ding a ti lo. Keimah zumtu phunsan sung in tinung a lung a suak ding a ti a si. Cun Nazarene Church kan um lai, pastor pa i thu simi nan cing lai maw ka thei lo. Midang kha nan sim ṭheu ko. Tuu khaltu in maw, tuu hring maw, tuu in tuu hring kha an sutmi kha nan thei lai maw? Tuu khaltu in maw, tuu hring, tuu in tuu hring. Tuu khaltu in tuu hring nan thei dah maw? Ziang nan nih suak maw? A hring tla men theu ka tuu khal i tuu hring tla men theu. Tuukhal cu mipa an si ṭheu tiah nunau tuukhal ten ve maw ka thei lo. Cu nunau tuukhal um hmanah seh, tuukhal cun tuu cu ziang si hrin thei ding tiah. A hrin le cu tuukhal a hring ding si si. Tuukhal cun tuukhal a hring ding, tuu cun tuu hring ding si lo. Kan ram ah cun tuu tampi cun Thuthang ṭha sim hi pastor pawl hnaṭuan ah kan ruat. Thuthang ṭha simtu pakhat i a simmi cu ziang si le, kei in Thuthang ṭha ka simmi an piangthar hi tuukhal dinhmun i ka simmi si lo, tuu dinhmun i ka simmi an piangtharmi a si. Amen. Tuian caan zumtu ah tuu pakhat, zumtu pakhat dinhmun nangmah na simmi kha mi an piangthar ding a si. Pastor pawl le evangelist pawl le missionary pawl lawng si lo. Kan ram ah zumtu pawl, Jesuh Khrih in missionary pawl le zumtu pawl, pastor pawl a ti lo. Keimah zumtu cun an sung tinung lawng suak ding a ti. Cu tinung cia si, cu zumnak Thuthang ṭha kan theimi, kan kai si, luang suakmi, kan ṭong, kan nunnak si an hmuh tikah, cumi cu zumtu kan sung si a luang suak ding si. Cun zumtu hna pawl a hmaisa bik a si le ziang tiang kan ti ding. Tuian caan ah zumnak piangtharnak kum ziangzat rei zo timi ka lo sut lo. Zo kan si khal tuian caan ah kan ṭulmi cu tawk a dungthluntu pawl ah khan ziang an ṭul ti le cu. Oh. Dungthluntu pawl hnenah, "Hi ka rak hruai nain hi ka fa hi an damter thei lo. Jesuh na damter thei ahcun in bawm hram aw," ti. Jesuh na vun ti dam tikah cun an mang a bang i, "Kannih hmuah kan dawi rero nan suak thei lo ziang cu kan ti ding," an ti. Jesuh nih a ti ti le, "Zumnak nei lo minung pawl." Zumnak nei lo minung pawl, cang 19nak kan siar si. Jesuh in a hnenah, "Maw zumnak nei lo minung pawl, nan hnenah ziangtik tiang so ka um hrih ding? Ziangtik tiang so ka lo zawi hrih hai ding?" Zumnak kan tlaksam tikah Jesuh Khrih in zawi aw hi a har tuk ṭheu. Cun nan ka ruat suak ṭheumi cu, Jesuh in kan sualnak cross par i a tuarnak hmanh in cross par in tuarsak zo i thluasuah famkim Khrih Jesuh ah amah in pek zomi nunpi lo zumnak kan neih lo zia a tuar a har sawn ding tiah ka ruat ṭheu. Voikhat a tuarnak hmanh in. Nitin te kan nunah zumnak tlasam in kan nung i kan phunzai thluasuah ziangkim kan phu lomi in pek kumkhua nunnak ah vancung ram sinak tiang in pek zo hnuah nitin i zumnak tlasam zet i kan nun hi Jesuh hrangah tuar har zet si ding. Ziangtluk tiang ka lo zawi aw hai ding nannih pawl, kum ziangzat ka lo umpi zo nan lakah zumnak nan nei hrih lo lo. Cun ah cun hitawk ah mi fa, a fate a dam lomi pa in a timi cu, "Ka zum lonak hi bawm aw," ti. A hmaisa bik ah cun tuian cun kan ṭulmi cu, "Keimah hi bawm ṭul ka si," ti kan bawm thei a ṭul. a tlasammi ka si, bawmṭul ka si, keimah ah zianghman thil ti theinak um lo. Ka theihnak le ka zumnak, keimah lam ih suakmi ka zumnak in thil ti tlak zianghman um lo. Jesuh Khrih in a ti, keimah tel lo zianghman tuah theimi nan nei lo. Keimah cu grep kung ka si, keimah nan pehzom lo cun nan zianghman rah suak thei, nan nun zianghman rah suak thei nei lo ti. Cun kanmah tisa cu zianghman ṭhathnemnak um lo. Zohman porh awk ding kan nei lo. Ziang Kawhhran upa kum 5, kum 10 ah PhD degree 10 kha nei sehla, Bible degree cawk le thu ka si. Kanmah minung ah cun zianghman lak tlak um lo. Bawipa, nangmah lawng ihsi a rami Thlarau Thianghlim ka sungah nangmah cangvai lawng ka nunnak kan thil ti theinak huam caan ah le ka nunnak lungawinak hnangamnak Thlarau rah kha rah theimi si. Ka nunnak tinung luang suak thei si timi kan zate bawmṭul kan si timi kan hmaisa kan theih ṭul. Zumnak lamah porh aw pawl minung pawl hin an nunnak Thlarau rah rah suak lo in minung tampi zumnak zir suak lo in sangka kharsaktu men an cang. Leitlun tisa sakhuana minung pawl in, sakhuana minung pawl cu ziang an tuah hi kan sim lai. Fapa damlo pa cun, "O, zumnak ka tlasam si. Na tidam thei ti ka zum, asinain ka zum famkim hrih lo. Ka zum lonak hi i bawm aw," ti. Tuian caan ah zumtu unau pawl, na lungawinak kha, na thinhengnak, na ngirhkeunak, na lungawinak famkim lo ni, na harsatnak phur in le nangmah si ding na duh zat in na tlaksamnak hmuahhmuah cu Pathian in a lo umpi lo si lo. Na riahsiat lai fang Pathian lo umpi lo caan a nei lo. Voikhat te man Pathian a lo duhdawtnak hi a ṭhum dah lo, lo umpinak a tlan dah lo Pathian. Sihmanhsehlaw nangmah zumnak na tlaksam tikah khai Pathian cu ti theinak na nunnak phuang suak lo. Hi kawhhran sung khal zumnak a um lo caan ahcun hi kawhhran sungah a ro vekin nan thei ding. Siangṭha voi tam cu malaria nat kan nat tikah hin mi ni sai an thaw sa cio caan zap awk rero le kawhhran khi kan zap awk rero kan khor lo ṭheu si. Culo mi an khua sik tuk i puan lum an sim le kan taksa cia kan thlan suak cia cu malaria nat kan cu. Tu Efesia cu kawhhran sung ka Thlarau Thianghlim tlun kan karsuang hna ṭuan lai fang i rak phunzai rero tu an sungah malaria nat an na si, an thlarau an na ti an thei lo. Cumi pawl an si. Efesia kawhhran i hi tlun kum 5 kum 6 sungah Pathian a thluasuahmi kawhhran i ka tlawnnak hmuahhmuah Falam ṭong hmang kawhhran sungah ka hmu lo ti tluk a si. Cun Thlarau Thianghlim umpinak kawhhran sungah tuni tiang a phunzai ngai pawl tla pawl cu cancer natnak na pawl an si. Mah le mah kha thei hrih lo cancer natnak ka na si i bawm aw ti thei lo minung pawl an si. Tuzan caan ah zumtu unau pawl, nangmah nunnak tuni ah Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim Pathian thluasuah mangbangza lo pek i America ram lo thlen i cumi hnuah Pathian i na nunnak thluasuah lo pek na zoh cia tiang vuivainak na nei lai maw? Na hmailam caan na ruah tikah ṭihphan na nei lai maw? Dunglam chuan thu na zoh tikah mangbangza sual ta lo nun tam i cu cun ah hi ram mit hmuh theih tikah thluasuah mangbangza lo pek hnuah hmailam thu na ruah tikah na thin a phang lai maw? Pathian lo umpi lo ruangah si, nangmah zumnak tlaksam ruangah si. Na kiangkap minung na zoh tikah, na nupi pasal na zoh tikah, na fale na zoh, na kawhhran na zoh tikah, leitlun na zoh tikah, thlaphanmi ṭihmi na nei lai maw? Na zumnak tlaksam ruangah, Pathian thluasuah lo pek lo ruangah si. Zumnak he kei kar lo, zumnak lo in Pathian zohman an tong thei lo ti. Keimah nunnak tetsi ka vun khan phah si le, America ram ah kum 5 tlawng ka rak kai i, caw hna ka ṭuan hnuah, pastor ṭuan ding timi cu ka ruah tikah mit sing rum ruai fek ṭheu. Minung lamah ka u le ka nau ti, thisen lam ka u ka nau, ka unau ti tlaihsan ding, rinsan ding zohman ka nei lo. Ka rualpi ṭha hlan ah mawi tawk ka nan thlen in dawh um zo zo ka unau nan si thluh. Tisa lam in ka rualpi ṭha pawl hman zoh pakte man dinpi tu kan nei lo, kan dinpi. Pastor kan ṭuan tikah hi dawh zumtu pawl tisa lam ihsin u le nau ṭuan kuai hman zohman rinsan ding kan nei lo. San tisa thisen ah si lo, Khrih Jesuh ah thlarau unau pawl tampi Pathian pe. Minung lam ka zoh na cun hi ka, ei le in sum le pai ngah na hi tawk i, pastor ka ṭuan thawn ah thlalaw ei tawk i, in peng mi pa cawlh hna ka ṭuan tluk hman si lo. Cutin rawngbawl in kei ka ra ṭul. Cu pawl cu kun ret hrih sal a ti. Cu hnak hmanh ah a har bik cu ziang a si ti in sut ṭheu, pastor ṭuan ti ziang a har bik ti in sut. A har bik mi ang maw cu ziang si ti len. Kha vek kha cu a cian ka khan tuk zo lo ti zo kha. Nupi fate tlansan i um hi ka rak zir zo. Ka nu mitthli tlan ka rak tlan zo, miphun hrang ka rak ṭuan tikah. Mi aa ka rak sinak ruang. Curuangah kha pawl kha hna harsa ka ruat lo. Sihmanhsehlaw a har bik cu ziang si ti le, Pathian Thuthang ṭha sim ding tikah tlawng ka ṭheh pek cu page 5, page 6 hi ca ka rak ngan hlirhlir tin thu ka rak sim i a ol tuk cumi sim cu. Ziangti ka zir kum 6 sung ka zirmi si tikah page 5, page 6 cu ol ten nai khuai sungah nai 1 sungah ka ngan thei ko. Sian tu cu thu ka sim ding dah khami cangan si nawn lo, Bawipa Pathian in thaisun ka sim ding kha zan ah i pek lai hlan lo, zing tiang i pek lai hlan lo, cumi lai hlan lo ka sim suak thei nawn lo. Cun thlarau in a simmi lawng kha ka nunnak a phuan suak ding lawng hngah tum kha har bikmi si. Tisa in cu a ṭih a khur ṭheu. Ziang su ka sim ding Bawipa, khual ka tlawn thai, Bawipa, ziang su ka sim ding, sim ding na nei lo si le kei ka i feh ti lo hlah, ka nunnak kha i la sawn a ti thla ka cam ṭheu. Thaisun i ka sim ding cu zan khuathim tiang i pek lo, Pathian thlarau i pek lo cun ka thinlung cu khur tuk thawk ṭheu. Pulpit par ah sim ding ka ang cio cun ka ti ka phang. A har tuk tisa in si cumi cu. Cun Bawipa, nangmah hi tawk ah i ret si. Na fale pawl nangmah rawl a cawm lo le kei cun buh hlang khat hman pek ding ka nei lo ka ti. Tihai anthur hang hman pek ding ka nei lo, kei minung pawl. Nan hnenah tuizan ah anthur hang hai khat te hman buh hlang hlang khat hman lo pek ding ka nei lo kei. Pathian thlarau lo pekmi ring te nan hmai ka dinnak si. Zumnak tel lo nan hmai ka khat te hman ka ding thei lo. Efesa ah pastor ṭuan in zumnak tel lo ni khat te hman pastor ka ṭuan thei lo. Nang kha cu kohhran members ding ni khat te kha zumnak tel lo kohhran member na si le cu na nunnak a ro ding. Nitin te na nunnak ah tlawngta na si khale ni khat te zumnak tel lo na nun si le na nunnak cu a ro ding. Thlaphannak ṭihnak, tlawngta kainak ṭihnak khat. Cumi kan zate zumnak lawng le a nungmi kan si nitin te. Sihmanhsehlaw cunah thupi mi cu hinah kanmah i nitin te kan nun ah kan thei awk ding cu zumnak kanmah tisa i si suakmi ah kan tisa i si kan ruahsannak si na si lo. Bawipa Pathian nang ti kan nitin te kan thei awk. Tangdor tein Bawipa in zirhmi, in fialmi kha kan tuah thei mi kha thupi mi si. Sakhuami pawl cun ziang an rak tuah cu laifang ah cun Jesuh hnen an rak pan ciamco, miburpi cun thil mak zoh duh an ra. Sakhuami pawl cun leitlun thil mak an ra zoh duh i Jesuh hnen dung an thlun an rak pan ciamco in hnok khop ko in a rawngbawlnak, mina tidamnak hnok ding, lamzin pa hnok ding khop in an rak pan ciamco. Cu laifang ah dungthluntu pawl tla ziang an rak tuah le an rak el ciamco. Khai Jesuh Khrih rak pantu pawl thu an rak el ciamco, zawi thei dan a dik sawn ti an rak zuam aw ciamco. Ziang cun an rak el awk ciamco. Jesuh Khrih kha tlang par ah Elijah ton khan ah Moses ton an ton awk laifang i an lar awknak laifang ah khan kha laifang ah dungthluntu pawl cu mi an thu an rak el aw ciamco. Cun ah Paul in an timi cu aatthlak thu el awknak va tel dah hlah aw ti. Kohhran sungah seh, kohhran lengmi thawn seh, thu el awk, zumnak thu thawn aatthlak thu el awk, zo theimi a dik sawn timi a ziang thawn el awknak va tel ding kan si lo. Kan i zumtu pawl cu kan nun in zumnak kha kan va nunpi ding a si. Sakhuami pawl cu ziang an rak tuah, thu an el ciam. Tulai sinah nan theih tam zetmi cu zo kohhran doctrine a dik deuh, zo pawl feh dan a dik deuh, zo pawl kaihhruai dan a dik deuh timi a voi tampi nan thei. Sakhuanak in rundamnak mi pe thei lo, hnangdaihnak kha mi pe thei lo. Khai pawl nan sakhua biaknak ah Pathian a um lo, kanmah kan thinlung sungah Pathian a um. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cuih tlunah ziang si an el awk bet, a dungthluntu anmah tein um khawm tikah ziang an el awk ti le, thu an el awk, ziang thu an el awk ti Jesuh an sut i an ṭong ngam lo zo hmanh. Ziang an rak ṭong ti le cu zo a tum bik ti an rak el awkmi si. Dungthluntu lakah Judas Iskariot keimah ti hial ding ka zum. Keimah tangka kialtu ka si, keimah ka thu nan ngai ding an ti lo ding. Zawi thu kan ngai ding, zawi thu a tum bik, zawi thu a tum bik ti lawng an buaipi, thuneihnak an buaipi mi si. Kohhran sungkhat thuneihnak i a buaitu minung pawl thlarau mi an um dah lo ziang kha. Thuneih lawng a duh i kohhran mipi pawl thlarau ah rawl an cawm an ṭhangso ding ti ruat hlenghleng lo, thuneihnak a buaitu pawl kohhran siatsuah ding Satan hmanrua men an si. Ngan tu men si. Thlarau mi hrimhrim ziang hmanh ah thuneihnak an buai dah lo ding. Thlarau mi hrim pitling pawl ziang thuneihnak a buaitu hmuahhmuah tisa mi a cangvai mi lawng si ziang tikah thei ringring kohhran sungah. Nan unau, nan nu le pa, nan unau nan um khale nangmah hi tisa mi na si ti a sim ngam mi. Nanmah kha si le le kohhran sungah thit ti khuitawk khalah thuneihnak pawl thu ah, doctrine thu ah thei zetir cangtu pawl. Thuneih kohhran sungah chungphiat siat tuah ti te mai thu dan i umter tumtu pawl. Jesuh Khrih ziang a ti. Amai duhnak a tan ta lo i, amai thu duhnak, amai duh zawng kohhran umter le mi umter duhnak, amai duh dan i duhnak a tan ta lo tu cu ka dungthluntu tlak an si lo an ti. Kanmai duh dan leitlun a um lo tikah kan piahnak, kan buainak cu mi ring si. Leitlun mi pawl hmuahhmuah ka sut tikah, kohhran mi pawl ka sut tikah, nan piahnak bik ziang a si ti kan sut tikah, an piahnak ziang kan thian an hnan ṭhuan man kai nei. Kan duh dan in kohhran an um lo tikah, kan nupi pasal an um lo tikah, kan innhnen pawl, kan unau sungkhat, kan hrinpi pawl an um lo tikah, cucu kan piahnak a si. Kan duhmi kan ngah lo tikah cu kan piahnak a si. Zumtu unau pawl, thlarau mi pawl, leitlun sakhua mi pawl ve kan nung nawn hlah uh si. Tuizan caan zumnak a nung mi pawl cun Kan sungah a nungmi Thlarau sawn a lal i kanmah kan lal lo. Kanmah nunnak han kanmah kan uk nawn lo. Pathian ta si. Pathian in in uk kan nunnak hi. Thlarau Thianghlim nih kan nunnak in uk si. Cun ti cun ah zumtu hna nupi pasal hman tu la kan Lai nih kan uk. Nupi pasal uk awknak hmun ah cun innsungsang nomnak um nawn lo. Nupi a lal khale, pasal a lal khale, innsungsang hell ram ve ah cang pei tampi. Kumkhua a lal ding. Nupi na tuar hnu ah pasal an tuar ding cimi lawng si. Kawhhran sung khal zo thuneihnak an buai tikah thuneihnak sin kawhhran siatsuahtu men ah minung Pathian Satan hmanrua an si. Cun tuzan caan ah na nun ah Jesuh Khrih na sungah a nung in zumnak ah na nung taktak. Thu el awknak le tlunah buainak han Satan i palai pawl power duhnak ah thuneihnak han buai ding si. Kawhhran tinte nan zoh sule ziang ha buai ti le Satan i ukmi le tisa i duhnak le Thlarau duhnak a sual aw ringring. Nangmah pumpak nunnak khal tisa duhnak, Thlarau duhnak a sual aw ringring. Na nitin nunnak. Zumnak a nung ding le zumlonak a nung ding na sual aw ringring. Cun nitin na nunnak ah zumnak na nung maw, tisa duhnak na nung. Kawhhran rawngbawl cing khal in tisa duhnak na feh thei. Kawhhran member cing in tisa duhnak nun na thei. Tuan caan Pathian thluasuah mangbangza in pekmi lakah tisa duhnak kan nung maw hi kawhhran te a feh ding maw? Na innsungsang te tisa duhnak a feh ding maw? Pathian duhnak a feh ding maw? Cumi kha nangmah na hril ding a si. Sihmanhsehlaw zumtu unau pawl tuizan caan kan i leitlun ah Jesuh Khrih dungthluntu pawl lakah khai leitlun ah thuneihnak a si lo. Milai Fapa khal hi leitlun ah mi rian ding in a ra i mi rian ding ah a ra lo a ti. Zohman in nan lakah ziang a ti, Jesuh in a ti. Nan lakah zo tum bik ti nan buai rero si lo maw? Nan lakah tum bik si duh tu zate sal a si ding. Ca tangdornak in hitawkah kawhhran sungah rawngbawltu kha thlarau lam ah cun mi pitling bik sawn a si. Mi pa thuneitu i lal duh nei thu meeting tinte mi parah mai duhdan umtertu kha thlarau mi si dah. Nan lakah a tum bik sawn thlarau mi sawn zo an si ti le cu. Hitawkah a tum bik sawn cu nan lakah tangdornak te mi rian sawntu kha si. Kanmah voi tampi kan theih sual mi si kawhhran ah rian awknak si, tangdornak hman si. Tidai cu a niamnak ah a luang. Cuvekin Thlarau Thianghlim cu a niamnak tangdornak khan hna ṭuan sawn mi si. Zumtu unau pawl tuizan caan ah zumnak taktak ah a nung si. Khai pawl lang i leitlun minung pawl khawm ah nung hnawn hna si. Zumnak kan pawl nun lo ruah kan ram ah an zom ko. Zumnak kan nung lo ruah u le nau sungkhat tiang ṭhenṭheunak, rawngbawltu rawngbawltu ṭhenṭheunak, mino le mino lakah hna ṭuan tlang thei lonak, committee tinte a zom ko. Mino pawl lakah seh, nubu lakah seh, upa lakah seh, ti ke ke i umnak. Cun a zing ko lo ni ta, an thuthang ṭha sim ta, ti ke ke in um lo ti an a za thu a sim. An sermon ti pai sermon nih tuisun cu an kawhhran upa pawl an sermon tin ten ti ke ke reng la, tuisun cu ka sermon ding ti ke ke in um lo ti si. Ti ke ke in mino pawl ta nan um ahcun bang miau. Ngai kawhhran EC member bang miau kawhhran mino pawl. Committee meeting na thu el awk ding man cia reng committee a ziang suak lo. Nan nih tel lo kawhhran i Pathian in nan lo ṭul lo, kei ṭul lo. Tangdornak tel lo kawhhran zong rawngbawl kan bawl thei lo. Zumnak tel lo kawhhran rawng kan bawl thei lo. Na umnak kawhhran i Pathian Thlarau hruaimi a si ti na zum lo si le tlansan meo. Pathian Thlarau hruaimi kawhhran a bo maw? Na nu le pa i Pathian Thlarau kaihhruaimi lo pekmi a si lo ti na zum si le nu le pa dang hmen in hnen pawl hawl meo. Voi tampi zumnak kan nei lo ruah nupi pasal thlai. Kan um tlang kum 4 kum 5 kan um hnu tiah kan tawk tinten ai nang ka lo neih pangpang. Hmuanthlang pa tla rak nei sawn tak ding. Hmuanthlang pa tla rak nei sawn tak ding. Sakhi tla kap ke sakhi sa kan ei ring. Zumnak nei lo ṭawngkam. Hmuanthlang nu in ko i, Hmuanthlang, Hmuansak nu, na fa, nan fapa te tu la ziang a bang ti le. Ai, kan fapa cu maw, pa zong ka hlo thlau, ti ka zu va ti ti. Zumnak nei lo ṭawngkam. Falam mi thu an rel tikah, Falam mi te ziang an bang ti le, Falam mi pawl cu kan lungrual lo. Falam mi pawl cu siangnak hi kan kai suak, tuisan minung pawl. Kan ṭawngkam, kan environment, kan social, kan pawlkomnak hmuahhmuah ṭawngsia, ṭawngṭha lo, zumnak tel lo hlir khat thu zo si. Zumtu unau pawl, tuizan ah suakmi zaten tu hnu lamah kan kai suakmi ṭawng zumnak tel lo ṭawngkam kan hna lut ti lo kan kai ṭawng ti suak ti nawn lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah cu na rel tikah mi lo biak tikah ai kei cu maw? Ai, ai, ha, nam pil lo lo si. Min biak le, min vun pawk deuh le, na va mawi te. Ai, mawi lo ni, kei cu ka mawi dah lo. An cak. Zumnak tel lo kan ram, kan society, kan ṭhanlennak innsang, kan kawhhran, kan mibu pawl komnak zumnak tel lo hin kan rak nun ruah, kan ram. Zumtu unau pawl lungawi hiar, Pathian minung pahnih pathum te kan tuah, mino hi fimnak thiamnak lo pemi, America ram nan thleng i, pingia yi nan nei, fimnak nan nei, cahnak nan nei, tangka nan nei, mawṭaw nan nei, kan i phun 10 kan kai lai, kan tlawng pumpi ah phun 10 tlawng ta mawṭaw nei pakhat hman lo. Falam tlawng khalah, Hakha tlawng khalah ka kai. Tlawng sia hman mawṭaw nei, mawṭaw thawi tlawng kai pakhat hman ka hmu lo. An ni mawṭaw nan nei America ram ah cucun maw, nan duh awi unau vek i rawngbawl tlang thei lo hman nanmah le nan um. Kan i ngasak tuk aw. Satan hman lawmam tuk aw lo ti man. Zumnak nei lo. Kawhhran upa, nubu mino hina. America ram ah kan um i, kei tla kan i ngasak tuk ṭheu. Kawhhran mi le sa rawngbawlnak hi ka hngilh ṭheu, ka thin a tawi si le, Carson te nupa ka vun mang i ti. Bawipa, kan i ngasak tuk aw ka ti. Carson te nupa zumtu pacang ṭha, innsang an i Laitlang ah an rai, ram nuam sung an tan tai, Laitlang ah an rai. Zohman an ṭong hman an thiam lo, Mirang ṭongkam hman an thiam lo. Hu he, hu he ti ka bal em em an tho thu pui khawn zingtin an nui sui han a zoh ṭheu. Cumi lakah na zumnak ah an thih cio si. Pa, kei tawk ka miphunpi lakah ka um i inn thawn mawṭaw thawn kan um khalai, Malay tlang mawṭaw hman feh thei lo. Cumi laifang ah kei ka phunzai ṭheu, kan i ngasak tuk Pathian hmai. Zumtu unau pawl, kan zumnak hi ziang a si? Hi tawk ram ah ziang vek ah thlaici kan tuh ding? Daithlang i cia ṭhua men i a coya bawmnak ring maw kan hmu? Hi tawk ah ziang vek ah kan zoh ding? Kawhhran sungah rawng kan bawl kan ti dingah zumnak tel lo cun kawhhran ah um i um ding si lo. Hi kawhhran hi Pathian i pekmi kawhhran, Thlarau Thianghlim i hruaimi kawhhran, hi tawk i thluasuah pekmi kawhhran ti a zum lo tu si sin, tuzan sin nan i hnen pawl khal tu vek a ṭongkam kap kha nan thei le, ziang suk dawn na um ti men ah. Hi kawhhran na zum lo si, ziang suk dawn na um. India ram kul si kawhhran 34 um i, cumi na hmu lo si, na man kawhhran thar ding aw, tiah si maw? Kawhhran sungah ṭong sia ṭong ṭha lo thlai, phunzai celcel i, nan pastor pa le Pathian in i ret lo sa, kan nunnak laksaknak kum reipi si zo ding. Tuah ding pakhat te hman kan Pathian ret lo sa. Kawhhran upa, mi pawl thluasuah in pe, kum 5 kum 6 sungah mithmuh thei in biakinn khal in pe. Nan in kawhhran member pawl ṭhancho dan ka hmuh tikah hi vek tluk i American minung hman hi tluk in ṭhangcho cu kan um lo. Zero si thawkmi ah maw? Kan i cip ṭong kan thiam lo, nunphung kan thei lo i, farah zungzal tein kan thawk hi tluk i tisa mithmuh thei thluasuah pekmi America ram sung kha maw, leitlun hmun dangdang ah Laimi te ka hmuh tikah tluk kan si. Zumnak nei lo, ṭongkam zumnak nei lo, cangvaihnak zumnak nei lo, lungrualnak kha nei lo, zumnak khalah upat awknak kha nei lo i nun cian ziaza hrim tu si kan hman lo tluk in ka lo sawm. Ziangahtile midang an si lo. Cumi kan timi khal cu kanmah tuizan si challenge ka lo peknak si, nanmah ka lo mawhsiat ta nan ruat pung ke. Cuvek pawl kan ram ah a tam tuk. Cumi pawl cu zumnak ah hi tawk kan ke kan kar ding Pathian Thlarau Thianghlim in na zum a si ziangkim na cang thei a si ti. A cang thei lomi zianghman um lo ti na zum a si ahcun zumnak i tel lo in Pathian kawhhran sungah zianghman rawngbawlnak kan tel thei lo. Zumnak kan tel lo hi tawk kawhhran cu, ka umnak kawhhran cu hi tawk ah kawhhran lawng kha si lo maw? Kawhhran dang khan tuihan a khawm ve si. Na umnak kawhhran cu Pathian Thlarau i dinmi, Pathian Thlarau hruaimi, Pathian Thlarau i tumtahmi hrang a manmi kawhhran si ti kan um zumnak kan um dingmi si. Kan thlun dingmi pasa kha si lo, cui mi cu, himi pasa cu ka Pathian Thlarau hriakthihmi si, a kawhmi si, a hrilmi si, a manmi si ti kan zum lomi pasa hnenah zianghman kan um rero, phunzai rero cun kan um dingmi si lo. Kan nu le pa kha kan ti zo kha, Pathian i in pek zomi kan nu le pa i parah, kan nu le pa in aa tuk aw tiah ruahsannak nan nei seh, mino pawl na zum lonak ruangah si. Pathian i pekmi ka nu le ka pa si, ka hrangah a ṭha bik leitlun nu le pa maw, leitlun pa maw ka pa sunglawi bik, leitlun nu maw ka nu sunglawi bik, keimah hrangah ka nu sunglawi bik tiah zumnak mitthli kan zoh dingmi si. Pathian in thangṭhat si ko seh. Amen. Tuah mino pawl, nangmah na unau kha, na unau hnakin unau ṭha an um lo, nangmah hrangah midang hrangah an unau kha ṭha ve, midang hrangah an nu le pa ṭha ve. Pathian in pekmi unau hna a ṭha sawnmi leitlun a um lo. Kan fale te kan, kanmah nu le pa hrang kan fate sunglawi bikmi si. Cun ahcun kan nu le pa, mi nu le pa dawi zohman um ding kan si lo. Mi fale dawi ding zohman um ding. Pathian in a ṭha bik in pekmi kan si. Ziangahtile mi pakhat cio Pathian in man bang rep in tuahmi kan si. Pathian in thangṭhat si ko seh. Kannih cun mi rian deuh le mirang pawng le ṭong thiam deuh pawl khi mi man khung deuh ah kan ruat ṭheu. Kannih cun Pathian mi hman deuh pawl khi man khung cungah kan ruat ṭheu. Zohman in Pathian hnenah an pek theimi nunnak pakhat hlei lam pek theimi an nei lo. Billy Graham le pek, Pathian hnenah pek theimi nunnak pakhat lawng a si. Yonggi Cho khal in rian bawng ke Pathian mi hman si kan a nunnak pakhat lawng pek theimi a si. A hlei in zianghman nei in. Pathian mah kan man a bang a hrum a si. Leitlun thuanthu kan zoh si len. Israel pawl thuanthu kan zoh tikah ziangtik hmanah ral an sung dah lo Israel pawl. An sun caan, an mualpho caan cu an Pathian an phat caan, phatsan lawng te ah an sung. Sal ah a kai i ramdang ah kuat ṭheu a si. Babylon sal ah, Assyria sal ah, miphun dang pawl in an do i, Amalekhai pawl an neh, Midian pawl an neh, ral phunphun in an rak donak kha an Pathian an phatsan milem biak caan lawng a si. So, Laimi tla ramdang kan thleng i Pathian thluasuah pek kan ti. Ziangah kan Lairam khi America khi Pathian thluasuah pek lo na, Pathian kan phatsan lawng si minung tampi. Pathian kan rian ding zat kan rian nawn lo lawng si. Cun cumi khal cu Pathian a hmang thei ko. Ramdang kan thlen ah Pathian a thar in in kawh, amah kan hmuhsuak dan i kan hrangah siatnak a thlengmi hmuahhmuah a ṭhatnak Pathian a canter, Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun hitawk kan thlen hnuah Laitlang kan um kel um nawn lo si. Laitlang kan ti kel timi kha nung nawn lo si. Laitlang kan ti kel si, Laitlang a um vek thotho kha a suak ding. A ra suak ding, Laitlang kan nun kel kan, kan nung si le, Laitlang a si kel kan si ding America ram ah. Cutikah cu kan falte pawl nan tlan lo, nan lo thlu ding. Theih cia si. Cun zumnak a nungmi hi tawk ahcun, kohhran member si tawk lo, kan zate zumnak a nungmi nitin te mi bawm cop si lo, mi dang hrangah tilum a luansuahnak hmun kan si ding kha Pathian in kawhnak san si. Cun ahcun tuini caan ah zumtu unau pawl, Israel miphun kan zoh tikah voikhat te hman an Pathian i a hum thei lo caan um lo. An ral ziangtluk tam khal le Pathian i hum thei lo caan um lo. A hum ring si, a hum thei lo sal an tan caan cu anmah in Pathian an phatsan ruangah a si. Cuah cun midang na innhnen pawl le kohhran upa pawl Pathian an phatsan ruangah nangmah i Pathian ah na nung a si ahcun ziangtluk in Pathian thluasuah lo pek zo, na upa ruang midang ruang khan Pathian dan ah ta lo hram lo ding. Pathian a lo hummi kha nangmah bulpak man a si. Nangmah pakhat na um sin na kohhran sung khal ah, na innsungsang, na hril, na nam, na khua, na miphun hrang khal ah nangmah sung Pathian thluasuah lo pek. Ziangtile zumnak an nei tu hna, zumnak nei tu hna, ziang hmuahhmuah cang thei si, ziang hmuahhmuah ka tuah thei si, Paul a ti. I can do all things through Christ, a ti. Ziangkim ka ti thei si. Zumnak na nei ziangkim cang thei si. Sinai tawk an Satan sual, thlarau sual kan ti, Satan sual zong, thlarau sual pawl nih a luah khatmi, an cencilmi, an nauhak lai te si, hnasen le ṭong thei le a hrem theumi kha. Cumi cu, cunah Jesuh Khrih in a dawi suak si. Sinai tawk ah a sim bet viau ma ciang si le, kan nitin nunnak ah hin voi tampi cu kan phang ṭheu i, kohhran pawl tla, kan i kan kohhran tla hrekkhat cu pawl hmin ruang i suak tla an um. Kan mawhsiat lo kha pawl cu anmah hahdamnak tei pawl kan tina Pathian kan rian ding a si. Thupi tuk kan ruat. Asinain thupi sawn in ziang si le zumnak nei lo kha a ṭihnung sawn in si. Zumnak kan nei lo si ahcun ziangtluk in doctrine ṭha khalam si, ziangtluk in biakinn tum khalam, ziangtluk minung tam khalam si, zumnak kan nei lo ziang a pakpalawng men si. Zumnak lo i kan tuah, ziang Pathian an, zohman Pathian an co, an lungawi pek thei lo, Pathian an tong thei lo. Cu zumnak a daltu si ahcun a ti. 42 ihsin kan 50 tiang kan siar si le ziang a ti ti le. Na kut in a ti. Zokhal sisehla hi bangtuk nauhak te pawl pakhat khat keimah i rinsannak ihsin a pialtertu cu a hngawng ah fangcang rialnak lungtum thlaihter in tifinriat sungin thlak a hrangah a ṭha sawn a si. Cun nauhak te pawl zumnak lamah a cak lomi pawl, zumnak nei lo ding i Jesuh Khrih dungthlunnak a pialtertu minung pawl an um tinak a si. Na nunnak na fimkhur ding cu na zumnak lo cautertu minung pawl na kiangah an um ṭheu tinak a si. Na umnak kohhran rinhlelnak suahter ding, na innsungsang zumnak cak loter ding, nangmah nunnak na zumnak cak loter ding, Pathian a lo umpinak ringhlel dingin a lo ruahnak sia a lo petu minung an um ṭheu tinak a si. Cumi cu dah, cumi cu a hngawng kha cilungpi tartar in an tikhur sungah thlak a ra ṭha sawn, a nun hrihnak man a thi ṭha sawn tinak a si. Cunah minung tampi cu Pathian thlarau lamzin daltu an si, an nunnak a laksakmi minung kha tampi an zoh kan nak, kan san sung rel kha hmuhmi ka thei ning. Cumi ziang ruang, ziang sual an tuar ah Pathian in an nunnak a laksak ka ti lo. An nuncan ziaza ka ti lo, Pathian thlarau dodal zawng a nungtu pawl cu an nunnak Pathian laksakmi kan si. Tahthimnak pakhat ka van sim. Kan professor pa Sri Lanka si Rani pa i simmi ziang si ti le. Kohhran pakhat ah hin, an pastor pa hi a tlusia. Piangthar kohhran zet sinan an pastor pa a tlusia i phari ve a rak lam ṭheu mang. A sam vek rak ti tum maw? Cutikah kawhhran an dawi. An dawi cu sin kum 3 hnuah a sir sal. A sir sal kha, kha sir sungah khan Pathian a hmang sal. Cutikah an duh zetmi pastor si khai kawhhran khan lak sal an duh. An rel, an rel, an zate an duh thluh, mipi seh kawhhran upa pawl an duh thluh nain kawhhran pakhat, upa pakhat an duh lo. A duh lo, an rel, an rel hnuah a duh lo tikah cun ziang khal in ti ngaihnak kan thei nawn lo. Kan zaten biakinn sungah kut kan kai ke thla kan cam i Pathian Thlarau in lairel seh an ti, thla an cam. An zaten kut an kai. Ke, Bawipa, nangmah lairel rel aw. Ti ngaihnak kan thei nawn lo. A duh le duh lo kan um. Khuimi sawn cu hmaan sawn ti. Thla an cam ciamco. Amen an tuah lan a duh lo tupa kha a hngawng ruh kir a tu ti a thi. Tui caan ah rori a cam ni si kha. Voitampi cu zumnak ah Thlarau Thianghlim hnaṭuannak kawhhran ah a daltu minung pawl nunnak hi ṭihnung bik an tuah ti an thei lo. Ziangahtile Bible a timi cu mi Fapa cu a hnongtu pawl cu ngaidam si nain Thlarau Thianghlim a hnongtu cu ngaidam si lo ding a ti. Kawhhran sungah kan telnak kan nangmah nunnak hlah khai Thlarau Thianghlim ih a lo hruai duhnak kha na el tinten na hrangah thluasuah kha na hloh rero tinak a si. Kan zaten Thlarau Thianghlim ih thluasuah pekmi kan si. Cencilmi kan si. Cumi cu Pathian Thlarau Thianghlim ih a ukmi kan duh lo si ahcun kan nunnak kha Satan hrangah kan pe aw rero tinak a si. Rom bung 8 cang 24 ah tu ṭum ih kan thlarau kan thupi bik cu Thlarau Thianghlim ih a ukmi nun si. Rom bung 8 cang 24 ah Thlarau Thianghlim ih a hruaimi pawl lawng Pathian fate an si. Thlarau Thianghlim ih a uk lomi pawl cu Pathian fate an si lo tinak a si. Voitampi cu piangthar Pathian fate kan si hnu khalah Thlarau Thianghlim ih in uknak kha kan el i kan tisa duhnak kan nung ṭheu. Cumi cun kan nunnak harsatnak in pek i Pathian um lo vek kan thei ṭheu. Pathian cu kan hnenah capa lo um ringring a si. Zumnak tel lo in nunnak. Curuangah cu hitawk ah sim ve ni ciang si le na nunnak na kut khat lam khat a ti. A thlemnak ah zumnak a lo ti cau ahcun na kut khat lam khat tan awla kut khat lam thawn, kut hnih thawn hell ram na kai, na kut khat thawn vancung na kai cu sawng. Na ke khat lam khan hell ram ah zumnak a lo cak lo tiri, hell ram ah lo hruai na ke hnih hell ram na tla nan na ke khat lam khat tan awla ke khat lam vancung ram na kai cu sawng. Na mit khat lam khan zumnak a lo ti cau i hell ram ah lo thlah mit hnih, mit hnih thawn hell ram ah na tla nan mit khat te thawn vancung ram ah na kai ṭha sawn ti. Cami len pawl cun mit khat lam siat kha mit khat lam siat an ti nawn lo, ziang ti ka lo ti kha. Mit khat lam ṭha an ti. Ṭong sian duh lo nih cun a sia lam a ṭong sian duh nawn an nunnak. Mit khat lam ṭha lo kha mit khat lam ṭha lo an ti nawn lo, mit khat lam ṭha ti nan ti. Cun khat lam zong si, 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 mi si la cu. Hell ram na mit hnih thawi, mit hnih ṭha kelkel na um hnakin vancung ram mit khat ṭha thawi na um kha ṭha deuh si tinak a si. Mit khat lam siat kan ti lo ning. A um ziang si ti le, na nitin nunnak ah zumnak a lo hnaihnoktu, na kawhhran sungah hi Thlarau Thianghlim hnaṭuannak a lo daltu le zumnak lo dawktu minung pawl kha kong nawn hlah ti nawk si. An thu ka ngai hlah, na hna phit thluh. Na innsungsang, na nu le pa lo dodal tirtu kha Pathian in a ra a si lo. Mino pawl. Na nu le pa ziangtluk in Mirang ṭong thiam lo kha si len, ziangtluk in an aa lial in na ti kha si len, nang na thei, nan thei lo ding, an thei, na thei ve lo ding. Sihmanhsehlaw na nu le pa dodal ding i thu lung lo lo tuahtu, tlan lo ding seh, thusia lo forhtu maw kha Satan hnen ra, an lu kha cal Satan tlan lo te kom lo. Na unau lo huat tirtu kha, zumnak cak lo tirtu, praise and worship team ah seh, lungrual lonak suah tirtu, thanau tirtu, ṭongkam sia, ṭongkam ṭha lo a lo barhtu maw kha kom nawn hlah men. Sorry. Kawhhran upa lakah thusia lo tuahtu le lungrual lonak thazaang lo forhtu hi kawhhran i kaihhruainak kha rinhlelnak lo suah tirtu minung pawl kha cu sorry. Tan men aw tinak si. Na ban na tan hnakin kha pawl kha tan. Na ban kha tahṭhimnak sim si maw? Tu tiangah kum 2000 rei zong ban tan si lo maw ngai cu? Pastor ban kul nan pala. An ban an tan dah lo zo. Aum zin si le, na nunnak ah zumnak lo hnaihnoktu minung pawl kha kom nawn hlah, kha pawl na hna phit thluh. Kha pawl thawi rong nan bawl tlang hnakin na nunnak lo hnaihnoktu zumnak ṭongkam khalah, ai, kan kawhhran i tiah rinhlelnak lo suak tir ringtu, nan innsungsang khalah rinhlelnak lo suak ringtu, khami pawl i ruahnak kha lo nawn hlah, kha pawl i thu, idea pekmi thu nawn hlah ti. Curuangah cun Sam cang an ti nia ti le, miṭhalo pawl i ruahnak a la lotu le an lakah a tang lotu, an lamzin thlun lotu pawl cu mi thluasuak an si. Amen. Curuangah nangmah in Pathian in thluasuah in pekmi kha kan sungah a nung i cumi cu thlun thei ding dodaltu nitin tein um. Na sungah, nangmah sungah Thlarau Pathian hnaṭuannak dodaltu um ve. Mibu nan umnak, na cangvaihnak kha dodaltu um. Pathian ah Satan in hmanrua nei, cungah cun kawhhran sungah a timi cu buh lem le buh tak an um a ti. Bawi Jesuh sim ciami si. Kawhhran sungah mi pakhat in tahṭhimnak sim kha lo ah thlaici hor i, cumi lakah mi ṭhalo pa in thlaici sia hrampi kum buh lem a rak vorh ve ti. An kheuh. Cutikah, ei buh lem pawl cu kan phawi thluh ding maw? Phawi lo ding. Ia buh tak nan phawi pang ding. An bang aw tuk i cutikah cun khai buh tak le buh lem, zumnak a lem le tak ti kha nan thei thei lo ding. Asinan Pathian fate taktak cun na unau a lo huater dah lo ding. Na pasal a lo huater dah lo ding. A lo ringhlelter dah lo ding. Na kawhhran ah ringhlelter dah lo ding. Na nu le pa a lo huater dah lo ding. A lo ringhlelter lo, a lo dodalter dah lo ding. Duhdawtnak tipungtu sawn a si. Pathian in kan si ko seh. Kanmah lala kan ṭongkam kan fimkhur ding cu mi nupa karlak ah voi tampi cu kan ṭong kan fimkhur lo, thil ṭha si kan rel si mang kan ti tikah, ai, rual nun kha kan pa thawn kan to ti, nan pai, an pai thu rel ciamco tikah, a si ngai hau kha maw ka rual, nang hi cu na fel tuk i nangmah si lo nan pa hi cu tuar, zohman kan tuar thei lo ding. Kha tikah a nu hrangah cun an hua deuhdeuh keng. Hua deuhdeuh si lo. Kan ṭongkam voi tampi cu, voi tampi duhsak zet i a ṭongtu pawl kha nan nunnak Satan in hmanrua pawl an si. Judas Iskariot ziang a ti. Mi hrokhrawl pa, mi zuva pa ziang a ti. Jesuh Khrih netabik ah an kilkhawm, zanriah an kilkhawmnak ah nunau nun a ke rung kholh tikah ziang an tuah. Judas Iskariot cun mifim zet, thlarau mi zet vekin a rung ṭong khung kho, Jesuh hnak i fim sawn vekin, ai hi zihmui cu 300 in zuar sehla farah pawl kha va bawm sehla ṭha sawn nan si lo maw ti. Mah bel nan sal na ziang ti le, khai Judas Iskariot mi farah kha a duhdawt ruangah a si lo, tangka bawm kha a kil i a ruk duh ruangah kha ti a ṭongmi si. A ruk ṭheu ruangah. Voi tampi cu nan pasal soisel ta hi nangmah cu lo ruat tete ṭongtu kha Pathian hnen rami si lo ti fiang le. Na nu pa, na pa ma lo soisel ter ti, nangmah kha lo fel zet in na duh zong, ai, na nu le pa cu, ziang cu hi vek innsang na tuar thei, hi vek nu le pa ziang cu na tuar thei, lo titu kha Satan hnen rami si. Na nupi na pasal lo huatertu kha Satan hnen rami si. Nupi le pasal kumkhua kan thi tiang innsang khat a um ding a si. Na unau zumtu pawl, mino pawl, nanmah lakah nan fimkhur ning, nan ṭong sung nan fimkhurmi cu, o mino, nangmah cu na ṭha zet nain anih cu ṭha lo e. A mizia khi ka ngaizawng si lo. Cutin a lo ti hau ko. Minung ziang ti, zan khat ah kan sim zo, Jesuh in sim i amah, Luka bung 6 cang 20 sim kha. Na ral pawl kha, na ral a lo huatu, thil ṭha tuahsak aw, a lo camsiattu, thluasuah pe aw, a lo hremtu, thlacamsak aw. Cu tikah kannih in kan nunnak ah zohman huat ding kan nei nawn maw? Ral kan nei nawn maw? Nei nawn lo. Cun kanmah khal kha mi ral a pertu kan si le cu ansia kan si kan. Satan in hmanrua kan cang. Thil ṭha si mang kan tuah te kawhhran khai ruat zet vek hi kan ṭong ṭheu i, ai, lo mam cun ziangtin sa can thei e kan ti. Mi zumnak cau ding tol ding kan tuahnak a si. Zumtu nau pawl. Zumnak na nei si cun tuzan caan ah zianghman a cang thei lo um lo. Nitin nunnak kan fimkhur ṭulmi kan kiangkap minung pawl an ṭongkam in zumnak tel lo ding khawp i kan kawhhran umnak, kan innsungsang, kan nu le pa, unau rawngbawltu lakah, mino nubu upa seh kan karlak ah khai Satan ke thlaknak a tuahtu Satan in hmanrua fiangte kan thei thei a ṭul. Efesia sung khalah a um lo ding tiah zohman kan sim thei lo. Kawhhran hmuahhmuah sungah a um mi si. Satan le tisa a do awknak hmun si kawhhran sungah. Zozo hi pa hi nu hi Satan i Judas Iskariot ti ding in nan method va khih hlah uh zohman maw? Sihmanhsehla a um hrimhrim khui tawk kawhhran sa cumi cun um si. A aw nan theih tikah nan zaten fimkhur te nan theih tu. Tuzi mino nan si le upa nan si le. Tu dawtnak ah Khrih Jesuh ah tangdornak te a rian lo i mah fim cuang vek a thei tu. Pastor le kawhhran hruaitu hna fim cuang vek a thei tu. Mah lam ah ṭha cuang a thei tu. Minung pawl ziang kha fimkhur. Thuneihnak ah buaitu thlarau mi si dah lo. Ziangtik hmanah Watchman i, ka sim sual, Oswald Sanders i leadership team, sports leadership ka ngai. Thlarau mi pan tak si lei ṭuan mi la, Oswald Sanders. Thlarau mi ziangtik hmanah anmah sinak an promotion an zuam dah lo. Sinak kan awl dah lo, kawhhran sungah. Upatnak kan cu. Ziangtile, keimah hi misual bik ka si tin hmuh awk dang si. Thlarau mi deuhdeuh si le anmah lam sual an hmuh deuhdeuh. An nunnak ah anmah santer nawn thei deuh. Midang anmah hnak santer lo minung lei ṭuan hmu nawn lo. Cutikah cun anmah an sinak hnan kan ngai thu hnan Pathian in thinlung sungah zumtu hna pawl thinlung sungah ziang a tuah timi kha ṭuan duhnak sawn thinlung an nei. Tuian caan ah zumtu hna pawl. Kan hnai kan theimi hi a tam tuk zo. Kan ram ah zoh ning uh. Kan kawhhran ah, Indianapolis hmun ah, Laimi lakah tuikum tla Pathian in thla an camnak in mino camp tla ṭha tein tlawng tein kan tuah thei, minung 100 lenglo kan hman tuah. Ke kan kal vivo Pathian in kan rak palhmi kan zaten kan rak palh dawk ah um ciami kha. Zumtu unau pawl, kawhhran doctrine le bang aw, pawl hmin le bang aw, association le bang aw, rannak le bang aw, u le nau mit le hnar hlir, a dangdang ah ṭhen aw ti kei kei um ding tla cu a ningzahthlak ruah miphun dang lakah Muslim Buddhist pawl hmai lakah ningzahthlak. Cungah kan hi kawhhran ah, hi kawhhran ah kumkhua ih cak ngaingai kan um hi thupi bik si lo. Pathian ah Jesuh Khrih ah kanmah sawn ih Pathian in hmang ding tiah challenge kan lak ngam a ṭul. Cu pawl zohman mawhsiat nawn hlah uhsi. Kan kiang kan Falampi, kan Laimipi, Khrihfapi, kan kai si, zianghman mawhsiatnak, kan miphunpi pawl mawhsiatnak tong hna hlah uhsi. Kanmah in hmang ding kan kawhhran sung sin. Bawipa Pathian kanmah in hman duh ruangah si, zumnak nei uhsi. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka lo sawm duh tuyan chan zumtu unau pawl. Tui kan thuanthu sia hmuahhmuah. Laimi ah thuanthu sia nei lo kan um lo. Keimah ci le kuang hi ka lo sim rero kha, kei ka pa san tiang hi ka pa hnak hman Khristian ah ka lut hmai si sawn. Zu le sa in mi ri rai bia khuasia khuavang rak biami kan si. Sihmanhsehlaw kanmah sun a si cun Pathian Fapa Jesuh Khrih rundamnak a cotu le a thawngṭha phuang suaktu Pathian in hmang zo. Ka nau le kei kan innsungsang rawngbawltu ah, full time rawngbawltu ah Pathian in hmang zo. Nanmah innsungsang, nan kawhhran si tuisan sin kan miphun ah tui ṭhenṭheunak suaktirtu kan thlennak kip ah kannih kawhhran FECI zo kawhhran nan kan ṭha cuang lo. Pathian lawng a ṭha. Amen. Na innsungsang kei khai zo hmang pasa leitlun kan pasa pawl na pakhat te na ka ṭhat cuang pakhat ngam lo. Pathian lawng a ṭha. Nan khat zo hmang na ṭha cuang lo. Pathian lawng a ṭha. Kanmah kan ṭha cuang lo. Pathian lawng a ṭha. Cunah cun tuizan caan ah ka lo sawm duhmi cu zumnak mitmeng in kan kawhhran sungah kan innsungsang kanmah bulpak nunah thla kan cam vek cak si kan nung tiang ka lo sawm duhmi si. Bawipa Pathian Jesuh Khrih in zumnak a neitu hrang ziangkim ti thei si. Kan miphun pawl huatnak thlarau siava ih a ṭawnṭemmi hmuahhmuah tuizan si Jesuh Khrih in kan dawi suak zo seh. Amen. Hi kawhhran sungkhat dota lonak, ṭhenṭheunak, thinlung hmuak lonak le rinhlelhnak a suahtertu hmuahhmuah cu tuizan caan ah Jesuh Khrih in kan dawi suak zo seh. Nangmah ih nunnak kha natnak, mitcawnak, hnasennak, Pathian thutak thei thei lonak, hiar lonak, Pathian thu duh lonak hmuahhmuah thlarau sual kan hmun ah kan thinlung sungah hmun a nuahtu hmuahhmuah kha tuizan Jesuh Khrih in kan dawi suak zo seh. Pathian in thla ka cam, Bawipa, ka nunnak hmang in hna na ṭuan lo ding a sun a rang thei ding vancung lam ah lo. Nannih kha thla cam aw. Bawipa, ka nunnak nangmah hrang ka nun lo tinten vancung lam ah lam aw. Leitlun ah nikhat te Satan hrang a nunnak cu Pathian hrang a kumkhua ka nun a nuam sawn si ti lo. Kan ram ah zumnak le mi, zumnak ah a nungmi kha si lo. Satan ih duhtawk a puah cawkmi kan tam tuk. Kan ram ah khai nauhak te vekin ṭong thei loin, Pathian thil ti theinak a sungah lang thei loin, ṭong thei lo thir ko meisa lakah, tidai lakah a hnim le Satan ih duhtawk a puah cawkmi kan tam tuk. Pastor ih tawk in rawngbawltu kawhhran upa lakah Satan ih duhtawk a puah cawkmi kan tam tuk. Zumnak nei loin thinlung pang le thinlung helkam cingin a ummi kan tam tuk. U le nau duhdawt thei lomi kawhhran kan tam tuk. Tuizan ah ka lo sawm ding zumnak mit kan zoh kio. Kan ram thlengtu ah, oh, kannih cu minung malte zong hi kan si. Ziang kan ti ding nan ti kei. Bethlehem khua in Jesuh Khrih suak si lo. Nazareth khua fate a si. Nang le kei kan tum le kan mal si lo. Pathian a tuah duhmi kha man a tuah ding a si. Amen. Minung cahnak si lo, ral rangleng cahnak si lo. Pathian thlarau sawn a si ding. Cun kan sim zo hi kawhhran hi khuitawk nan feh khalah FECCI hi zo kawhhran hnak a ṭha cuang tiah ziangkhal a va rel dah lo. Nan kawhhran upa, nan pastor pawl khal mi hnak kan fel cuang tiah va rel dah lo. Pathian lawng a ṭha cuang ringring si. Amen. Cumi cu Pathian ṭhatnak lawng kan phuan ding si. Kannih ṭhatnak suan ding lo. Kanmah ih zumnak ziang phuan ding lo. Pathian ih in pekmi Thlarau Thiang kan sungah a nungtu sawn si. Zumtu unau pawl. Tuni caan na pasal, na nupi kha tuisun na phurrit ah cang lai maw? Nangmah zumnak ih thla na camsak ve na kai sin a ṭongmi hmuah na nupi na pasal ih siatnak hrim kha leitlun ah a suak nawn lai si. Voi tampi cu zumtu unau pawl tui ṭum tlai ka ti kan duh ih hmailam ah remcang si Pathian caan pek si le innsungsang thu tla, camping kan tuah lai ding kan ti kan. Innsungsang khan ziangtin kan innsungsang kan tuah hnget ding. Kan ram ah tampi cu innsungsang ih a hnget lo tikah thlarau ih kawhhran ih a dinmi, Thlarau Thianghlim ih a dinmi kawhhran innsungsang si lo tikah kan pitlin tikah kan innsungsang hmuahhmuah Pathian thu in kan nung maw? Kan innsungsang kan din ṭhat ṭul. Nu le pa karlak ihsi thawk in, nu le pa tla leitlun ah vanram vek ih leitlun ah caan hman ding si. Keimah ka zir rero ka famkim lonak sin harsatnak lak ihsi in zir suakmi cu Pathian. Kan nunnak a pehtlaimi hmuahhmuah duhdawtnak bak si lo leiba kan nei lo ding. Cu kan ram hman kan duhdawt ah huatmi kan nei nawn ding maw si? Amen. Kan ram ah ni rem lo tla tampi an, pasal rem lo tla tampi an, nupi nu pawl. Kan ral hman kan duhdawt ah ka ral ka duhdawt nain ka ni ka rem lo ti mun thei maw ding maw? Mun thei maw? Tuizan caan ah Thlarau Thianghlim lam hruai nain zumnak kan nung kio. Tuni zan na harsatnak taksa dam lomi kan maw tuizan caan ah? Taksa dam lomi kan maw Jesuh Khrih thil ti thei tuin a dam thei si. Kan khuaruahnak a dam lomi a caumi kan maw? Zumnak ka sami kan lai maw tuizan caan ah? Ka umnak, ka hran, ka innsungsang, ka nu le pa, ka nupi, ka pasal Pathian ka hrang a ṭha bik pekmi le thluasuah luansuahnak si le zumnak ka sami kan lai maw? Tuisun ah ka dinhmun cekci Bawipa Pathian i hmang duh si, keimah ka pehtlaimi cekci hna Pathian amah phuangsuak duh si, ka sungah hna ṭuan a cang vai, tuisun amah hmun sungah a ram ka zan ah Bawipa Pathian a cang vai ci ringhlel tu kan lai. Bawipa i umpinak hi a ringhlel tu kan lai tuizan caan. Zumtu nau pawl. Jesuh hmin tuizan caan ah taksa damnak ṭum in damnak, thinlung damnak ṭum in thinlung, thlarau damnak ṭum in thinlung, thlarau damnak Pathian in pek duh si. Kan ram ah tampi kan hmuh suakmi. Leitlun ah nengzi tama la ka sing ka rat tikah, nengzi tama pawl i leitlun ah kan society ziang tluk a siatsuah timi ka hmuh tikah ka thin hi voi tampi a na. A cumi hnak hmanh a poimawh sawn cu Jesuh Khrih dungthluntu pawl in hi ziang tin ha kan hnenah harsatnak an rak ken tikah kanmah tipungtu, harsatnak tipungtu ah voi tampi kan cang ṭheu. Kanmah kan khai harsatnak hmuahhmuah kanmah hnen si tawp i thlengtertu sawn ding kan si. Pathian kan kiangkap ah ziang buainak rak thlen khal le mi pakhat i buainak thu an lo sim tikah innsungsang thu, bulpak thu, kohhran thu, society thu na hnenah an lo thlen tikah Pathian nangmah hmangin tidam tir a duh si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mi an rak kenmi paohpaoh kha nangmah in phisin tu ding a si. Aw, kei cu ziang tin ka ding, Pathian an tuah ding, nangmah hmang, nang, keimah hmang tuah ding. Amen. Cun Laimi lakah, Falam lakah, Falam ṭong hmang lakah, kan kohhran sung, kan nunnak ah, kanmah sung si Thlarau Thianghlim nun tikah cun, kha Thlarau Thianghlim thil ti thei nan kan kohhran sung a nung suak ding sawn si. Amen. Cutin zumtu nau tuizan caan lo sawm ding cu. Leitlun sakhua na pawl la biaknak si. Kan sung Khrih Jesuh Thlarau Thianghlim um seh. Zumnak taktak kan nung kio. Kan umnak ah, kan innsungsang, kan kohhran sungah, kanmah bulpak, kanmah thil pehtlaimi um. Cu zumnak hmun ah cu kan feh. Leitlun mi pawl cu hinah ziang an tuah. Thilmak an hawl i an tlan, a sung so, Jesuh Khrih dung an thlun, Jesuh Khrih taktak kha an nei dah lo. Anmah sungah Jesuh Khrih nun dah lo ruangah thilmak kha an nunnak ziang an tuah suak thei mi. Tuizan zumtu ko sawm um. Kanmah nunnak Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim a cotu le zumnak nei tin um tu. Ka umnak kohhran cu ka hrangah a ṭha bik, kan miphun hrangah a ṭha bik. Ka umnak kohhran sin hmun tampi ah thawngṭha phuangsuaktu ding le ka umnak innsungsang Pathian Thlarau umpimi a si ti zum i nitin te Pathian ṭhatnak cengtu ding kan si. Pathian umpinak kan sim zomi zan tin za zianghman tlaksam i zianghman kan nei nawn lo. Pathian in in pekmi zat bak si lo, ṭulmi zianghman kan nei lo. Nan ṭulmi hmuah ka lo pek an si. Kan nei lomi cu kan ṭulmi lawng si. Kan ṭul lomi lawng si. Pa pawl ka lo sim hai ding. Nupi pakhat na nei zo i fala dang beh bi rero ding so na nei, na ṭul zat khat Pathian nupi lo pek zo si lo. Amen. Nupi nu pawl sa si lo. Na ṭul zat pasal cu Pathian pakhat lo pek zo. Tlangval dang zo rero ṭul nawn lo si lo. Fala le tlangval lawng te nan hawl lai rero. Nan i tlak an ti. Pathian nu fala le tlangval pawl kan ti kha. Mi in duh lo pang ka ti nan phang si lo si, nan co nupi pasal nan tong lo men deuh. Phan ni si man lo. Cun tu tiang ka tlangval ti, ka tlangval ka ti, sorry. Kum 40 ka ti thla ti, 40 le lo maw. Fala zohman i a thinphan tuk ruang pasal a tong ka hmu rih lo maw. Hi nu hi a beidong tuk i a pasal ton lo phang tuk i keimah in ka nupi ka va neih lo ahcun a mual pha pang tuk i an neih zohman lo. Cun mipa tla ko, hi keimah pasal a ka va neih lo cun hi pasal ah zohman neitu ding nei si lo, mual pha pang tuk ti pasal a neih zohman lo. Zohman an lo nei lo. Kanmah hi Pathian a ṭha bik, kanmah in duh lo tu cu kan nei hrangah a ṭul lo mi si. Kan i in huatu pawl kan i kan ṭul lo mi si. Nangmah lo duh lo tu kan ṭul lo mi si. Nangmah na nei lo mi si, na ṭul lo mi lawng si. Kan neih mi hmanh hi a tam tuk Pathian a lungawi thu sim cawk lo si. Pathian thluasuah pek mi Pathian a lungawi thu sim cawk lo mi si. Cun kan nupi pasal kha a ṭha bik tiah kan i thei pawl. Ziangah hi bek pasal nupi ka nei, ka duh lo zawng si ti kha. Khami kha nangmah hmangin na nunnak hmang Pathian thu phuan suah duh ruang si. Amen. Kan innsungsang a sin cu mi si, tuizan zumnak thawn ka lo sawm ding si. Kan nupi pasal, cun nisuak capo kan sai mi a thianghlim mi si, cu nupi pasal thu a si. Innsungsang thu a si. Kan nunnak kan sin, kanmah sin Jesuh Khrih kan nunnak a si, keimah thawi pehtlai mi minung pakhat i santlai lo mi thu nan thei si le, nan pastor pa santlai lo na nei ti ka lo sim ding. Nan pastor pa ih santlainak mi in lo sim le, oh, keimah ka um si, curuangah si Pathian keimah in kohhran member ka rel ti men. Amen. Nannih tla kohhran member pawl mi in a cuvek cuvek an si le, that's okay. Curuangah si kan kohhran um ka ti men. Mi cuvek cuvek an ti tikah kan hnasung hmanah an min zohman sim tim kan ti lo. Nan kiangkap nan unau sungkhat pawl tuihsin thawkin a ṭha lomi san tuk min tin keimah kan um si, Bawipa nan thla kan cam i a hmaan nunnak kan thleng lo Pathian thleng thei. Zumnak thawn thla kan cam tikah Pathian in a canter. Rawl ul thawn thla kan cam cu, cu ahcun kan nunnak kha Pathian thawn thla kan cam i rawl ul cu, cu rawl ul seh Pathian hnenah thla kan cam tiah ziah ti. Hai Satan sual, a thlarau sual le a luah khatmi cu dungthluntu pawl le an dawi suak, an dawi suak thei lo tiah Jesuh nih a ti. A dungthluntu pawl kan i kan dawi, kan dawi suak thei lo. Thlacamnak si lo kan nan dawi thei lo. Caan kan ran suak lo tla thlacamnak tu ni tiang kan nei thei lo, tu tum khen tla thlacamnak i tel thei. Thlacamnak si lo, thla nan cam tiah zumtu unau pawl mino tete nan si le thla nan camnak thil ti theinak a nei ti Jesuh ṭongkam si Pathian min thangṭhat si ko seh. Tangka tampi na ṭul lo, degree tampi na ṭul lo, Mirang ṭong thiam ṭul lo, Mirang ṭong thlacam tengteng ṭul lo ka maw, nu le pa pawl tla ṭong ka thiam lo ti tla nan phun khe. Mirang ṭong tengteng thlacam ṭul lo, ṭong tinkim in thla kan cam thei si. Pathian in pekmi ralthuam, raldonak, thlacam in thla kan cam. Cunah cun kan run sa, kohhran sungah tuni caan. Tuihnu lam hrimhrim ah na innsungsang thu, na kohhran thu, nangmah thu, na miphun thu, mi an pon tam i a si zawng an ṭong si le, hey, unaupa, nang le kei kan na si, thlacam u si tiah. Amen? Amen? Cumi cu ka lo sawm duhmi si. Na kohhran thu, na miphun thu, na hrinhnam thu, mi na unau sungkhat thu a si zawng an ṭong tinten, hey, unaupa, unaunu, keimah le nangmah kan um si, thla kan cam, kut thla kan cam. Laimi lakah hrindernak tete tlan, Zahau pawl cun sual tuk e, Zangiat pawl cun sual e, Mizo Hualngo pawl sual tuk e ti ve. Hakha pawl sual tuk e ti ve. Kan ka si suak mak zumtu pawl ka ihsin an sual tuk i mawhsiatnak condemn-nak ṭong tuk ṭong si lo. Kanmah kan um si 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 lo. Thla kan cam i Pathian thangṭhat. Hi kohhran sung Pathian hi zat in pek zomi, thluasuah malsawm in pek zomi, kan sungah a ummi Thlarau Thianghlim in thla kan cam tikah mangbangza kan nunnak ro zia Pathian phuang suak si. Nan zum maw? Cu kan theih dingmi cu kanmah kan zumnak a cak lomi Bawipa Pathian in Thlarau Thianghlim in bawm i kan sungah hna ṭuan si cun mangbangza tuahtu ding. Leitlun minung pawl hmanh mangbang ding kho. Oh, hiang pawl hi hiang ti so. Kawlram si rami tete si, refugee state kan timi si lo sawm. Mangbangza an nunnak Pathian phuang suak ti an zoh ding Pathian hnen an thangṭhat sawn. Tu man ai tawk ram kan lei tikah a thei ti pawl business pawl ka zoh tikah an mit kap in, hiang ti si vek nan ngah thei kan nan ngah ka. Minung cia si nan si, minung malte kan si ko. Pathian in pek ni si, an mangbang. Biakinn tumpi nak kan sak lai Pathian pe lai, zumnak mit in ke kan kar. Hmailam ah tu ah kan falte pawl rawngbawltu tlaitu nih hmah Pau tlawngta pathum kan nei, pastor te pathum an ṭuan, pathum pastor an ṭuan ke tlan nung phang rero phang ke. Nan zaten Bible tlawng kai kilo lei kilo rawngbawl ding a tam lutuk, Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan zaten nu le pa pawl Bible tlawng kai, falte pawl tlawng kai, dum ah Pathian rawngbawl in leitlun pumpi kan market kan field si kan i hnun tu pawl. Pathian kan pa si, a ta hmang kan ta si, a fate kan si. Rawngbawlnak a duh maw kan ke kan kan rawngbawlnak kanmah kohhran sungin hi kohhran hi kan nuam kei, kan nuam kei, bawlung sit pakhatnak kan ngah ring kei, kan ai dup do kei ti lawng kha si lo maw, cu ka cu ṭha maw Pathian pek si lo. Cumi na kanmah kan cappi si tawk si leitlun hmun tin tiang tiang Pathian thangṭhat an si. Cu atu sun ah kan online thu kan simmi pawl ṭha tein nan zoh si le 280,000 ting thum a kim zik te view ṭhan hi maw? Ti view ta thawn ting thum kim zo. Cutluk la view ṭha mi kan, cunah cun kan mi Lai ṭong profile ah cun kan i tluk i zoh tam mi hmanh an ka zum lo cutluk si. Cun leitlun pumpi ah thawng ṭha. Tu ka fehnak kim ah nan kohhran thuthang ṭha kan rak ngai ti tu in minung tampi ka tong. Khi Australia ka va thlen tiang, Malaysia seh, ramdang Canada lam ah seh, nan thusim hi tawk ah nan hla pawl kan rak zoh, nan activity kan rak zoh tiang, thazaang kan ngah ti tu minung tampi. Rawngbawl Pathian in mangbangza in hmang thei, zumnak in ke kar si. Bawipa Pathian tlunlam sangka kan ong ding. In hmang thei zat kha kanmah parah hngat nawn hlah usih. Mipum kan si zat hngat hlah usih. Kan cathiam thiam lo hngat nawn hlah. Bawipa Pathian a tuah duhmi kan hngat a sawn. Thlarau sawn a si. Amen. Cun kan nunnak kan innsungsang kha Bawipa Pathian in hmang thei zat kha kanmah thiam zat ah si lo, kanmah zum zat ah si lo. Pathian ih a duhnak le kan hnenah ta ṭuan zumnak in pek zat amah hnenah rami sawn kan hngat ding si. Cuti a leitlun ah kanmah dam sung lala kan mit kan hmu ding, tu kan ruah ban lo mi, hi tluk si ding kan rak ruat ban lo timi tampi kan si. Tua biakinn kan lei pek te ti khan tu pawl khal in kohhran kan din pek ah, himi cu, hi te ti biakinn man kan nei thei ding man kan zum lo ti tampi an tong si. So, mit hmuh thei lo ri kha tua biakinn nei thei kha Pathian thluasuah pek. Mino tete tu ah tlawng kai ding hmanh ah na thlen pek te ah Bible tlawng kan kai ding ti zo hmanh an zum lo. Tu ah tlawng kai tete kha tu an suak vo zo. Bible kha Pathian rian ding tong bawl ke kan kal suak dih vo. Zumtu nau pawl tu ya ca. Nan nunnak ah Pathian lo umpi lo caan nei lo. thluasuah lo pek, nan ṭulmi lo pek lo men lo. Zum lonak lawng kha na nunnak ah lo hnai, thluasuah kha cen thei lo ding lo khamtu si. Zum lonak tipungtu na kiangkap minung pawl kha bye bye ti na kut na tan hnan kha pawl kha tan sawn aw na nunnak sin. Nannih pawl in hnainak tu, zumnak hnainak tu nan si tiah cumi cun kan nunnak kan hrial thei ding a ṭul. Pathian in ziang lai kha in umpi lo caan um lo, thluasuah in pek lo caan, kan ṭulmi pek lo mi um lo, kan sung sin hna a ṭuan rero zo i amah in ziangkim a ṭuantu, a thawktu, a ṭuan hreh sal ding a si. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak kan pek sak hram seh. Amen. Kan zate dingin hla kan sak dingin tawpnak kan nei peng.